and also o konsuo yeah mba be konsuo ase okay yeah obe na nka de sacrifice ono ewo Medina ha yeah unya de ne ye David o ye hwan o okwa soro no ye odai emi no ba bia uni ni ba bia na de na uni ni ba bia na require sacrifice on appointing said e na sem de ne ba why the chire say on no some de ne ba o my spirit no dear spirit on ya Queen Natasha Queen Day Natasha yeah on na no ne wonam yeah okay ono do ye onyankoma de ne nyina to na chire o say sa lady no fa ne bra yeah na lady na on na tie wi ana mi ne no ba bia na how come say anaushia ne oh Michelle Rains Medina ha Rains Junction okay ushia na Natasha ne ka cho say ohia no yeah I see yento aso iti ebaye sa no na I said Medina ko but before that no na ye boys 3 wo group na said obi a sacrifice iti boy ba kono owuye at a sport wo boy ben ye feni quiz yeah ono so no we owo enzema okamumu group ne ho iti ono owuye se ba sa ye me ya ade na ye na owuyi one funny sacrifice number one year sacrifice no yes onye den ono funny pamra okay on funny pamra ntono wa nya bia nkontono ade ne nkotwa so yeah iti ba sa na ye me ya ambisa mu say iti we yo wa mesu metumi awu anan ti ono na I said ye me ye sacrifice no atofo ti ono minya bi iti ba bi said ye me sister panyin ye na e fe na Anita iti beju bi said ye se me ne koda wo na wo so nya bi yeah enti wa wo sister woni ni papa kro ma me kro always see Anita oh he Western region okay yeah iti se me ne da na me ye free ti me hwe dina so no me sister dia so me ntumi ti best friend say se me ba Medina me ba nkwa de me nya bi ti me ba no mo chen say de we ne say de me de ne ba me wa so na ga no kwa sori ti biza say o kwa sori say ai o sofu na o yedin o se ne sofu ne yedin to on me sere ana o chen say Sunday o wa family akwa sori man minji ni ko na mi hwa no mi ni mo bi o wetumi ade me akwa sori na minji nya mi ndi so ti Sunday mo ho wa hwe makoto madura me ba be hye wadro dia dro wi no okay now benum wi yeah Sunday no makoto me ba be hye okay get the pictures na go time ana okom ne sa now so okom ana so ye they limited time by some what the tia by sa kom okay me san free angels so dear angels how to connect angels and how to invoke angels dear what type of angels no they all bon pay o mo chine no we two fofo okay we mo tumfo yeah okay we have so many types of them okay but what the angels of God okay angels of Satan or shiasefo no okay trust it get no Sunday no pa obai no James yankwa sorry I say as when you be so dem be kwa sorry me once me so my really say them also me de ne be ko ti na ya twetwe ye ho iti Sunday that was day no ya o de me kwaya na ndwida na me say ntu ya sure say sorry ye ko no say ai ti ya kwa no me hu ya papa na picture no wo papa be man of God no okay deliver me no iti me hu ne picture o he asodan no that was time no di ne birthday 2nd December last year okay Medina your friend say Pastor Ima Okafo okay iti eba me hu ne picture me nyame hye me em say ada ne tofuni ni ana wan kasa no say yanko iti e wura inside no na e children service na me say child ya mofra iti de metuma aye de meye to wasa mi spirit ni sisi abonten ba bi metumi aye madwuma fa ti e ka wana lady no hu dia wo ye no lady no hu okay ono ni hwe oni mi de oba besi iti yo ko inside na me say maja me hu sana me ka no miti iti me kwatena ode me kwatena nim empire koso na do mu ye bibia wie but na me so age said they made to me apie in the spiritual no na eja wo gate na no do na untimi mpia bonti but na me force girls so won say me force me so say no wa tweme atena sa we wie bibia program na ba be pon no and itimi ba be so akona soft no point me said me gina so me come to say soft we dia gra na say ni brasem so when I made down me ho no be say me ye ho an me nka manu masem so me gina hwedi mankasa no na me trust me ko gate ni so eja wa no
ti me hwe ne mo so na star na drasta me kan e wo na mo so am so no so fu e de me nim said de en na me wie no ana ono so ye de e be wie me nne te say me boa mo to na mpai bo no e hyase ti e hyase na e said de me ho ya akire me me guase ya ba ti say me so me try say me wini but me try bia de na enye meanwhile so na de ma gya nkofo no wa abonten nti na me try say de on baba abonten nti aba say me connect one of spirit we friend Sandra ono so go kronum ho ti me connect no meanwhile so mo say de entumi no ti ni na chopo that ni me be sa try I me hu ye de Yesu Kristo because na enye say de metumi abo Yesu Kristo eji o ka se me mo Yesu Kristo eji enye easy by sisia me ka share me anu nyam say metum bo Yesu Kristo eji. I see. So what exactly happened? Na yenti na fe yemfancy. After say untimi mpiem free church on who say eja bi ohonum what happened? Yeah, everybody said yeah. I say me confirm me janya manugo. Because no confess. Yeah, because me ye bia me ntumi. Me nya beto jani. Because me said yeah, me ba be wini asori no. Na metumi nya. Now what wini be paying? My wini be paying. Ewe he. Everybody me tell me ka kasoa. Kasoa na wini asofo ni. Kasoa me wini ani me. Ja sorry nda so ho. Aso no ti say me ntumi said yeah. That so one said yeah no. I see. He say me ntumi said that so there no. And na e ba ne takware so so ye wo asofo aye. Takware. Yeah. E na hin fa biom. Ye takware ene kasoa ne medina ha. Say kwetrewi. But e ban say chi ni de on de me mbo. Okay. Ye takware krapo so for na ono. Every last Friday of month there you come meet kan na de yeko. Santa mo ka say de mame fast info twam. Takware guest no mahira no. Omo nhira yi. Omo he. Omo nhira and me so me ntumi ka yisanya me na de mpa betumi de aba because me so mo che me. Sa kidnapping ya. O call Western region. Agwan kwanta ife o bisa James me story room kidnapping. Iti hu say we baba ka say girl no ni baby o. Omo ni baby o. Omo yemu jimi. I see. Jimi na mo de miracle nti the more insu no esone ba no. No more de mix it. No more insu no. Omo ya den. Omo ya ho jimi. Mo kidnapping. Omo kidnapping. Omo emma no ko omo jimi. Okay. Enye na adwura from boss abra no. Even na adwura for boss abra ko Ghana ni ye de. Eka ho. Nye alatafo ne nko Ghana fo so ewom. Yeah. Eno we yesa. Omo ya omo kidnapping no ma jimi. Yeah, mu jimi. No mo do why rituals. Insu na esone ba no. Okay. I see. Yeah, miracle was sorry down. Wow. I say my money now mo bompai. And as I say nya so nyina na de I say mo koso. I see. Into also omo chill. Mama na chill. Agron police station, Western region. Omo chill brebe. I been dem year free but omo chill me that was time 2016 that way. Okay. Said the into omo chill. Oh, we say my kidnapping but when some we say get ne ba me all right. But in the spiritual no na said then I made me sacrifice. And yes, me kwa kukuno, but me hia no nso da sacrifice. Nti me nim de eba ya ga ni nya kwan de opie kwae. Nti o kwan so korporate ye said wa ba me chin. Don ba che me. Don ba che me pa. Nanka wo de ne ye de. Be ni be sacrifice. How kwan ba so? E kwan ba so say eju time say de ade for 93.5 FM. Ba se na pressure ba da so. Nti nipa bi ebe hu ni bia na kwan fa so e ba dada no ye na be ye fi nko ade ye ba dada do kwan be na mo fa so mo leon crofo de mo e ba mo camp amutimi nya crofo kwan be ebu o wa e spray e di gu yanum ebu so ye hanky ya okay ebu so ye hanky de mo ye be fe no ye no be kasa no so sunsun nya de nko aye no kasa nko ade wa dream be dane ya o di wachi John ye be kan bia o wodi achi e de no emo obi sunsun ye den. Oh, there many persons smile say, Nyame, and I met my cassette. And Smith, Nyame, the many persons made there. It is also my Radia or Cranny Benya Hortony. Jabasa na moniama moya muntimi nyasani pano. Because every last Friday of months, beyond a mechanic, your committee is here. It is our time. Mushiawe. Oh, and they are Western region. Okay. And Yaha is here. Timu group amusheshamo te say de a Christopher bompa musmushia bom hompa empire na nya say ye bono urade dimu ye bono me tiase
nti empire ne beba na ebi mu say oh sisi a ye we see target o nti be pay nipa e so every year bia na nhihya amoye mudi gu akwam but ye na meeting every 6 months bia na community okay na de na mu share Fridays no Friday and last month of Friday every month bia last month of Friday mu share yeah but general meeting na kasa okay amo general meeting ya amushan busumisia na say afi no ye 12 months oh ti mu chim na mo share na ma last one I be close ya no and e bia be na sacrifice no I see that is the reason why ye be wie afi na accident ni ade ntasi ntete nipa wu satam no obi mi e ba be komani I said o me komani mi sesen chebu a utumi face ka ba scan engine ana scan so engine so pese de engine but nipa no kwa e de enye yi ana o ubetumi face ka na ba ese odi nipa ekunu e de odi ye to no so pese o nya sa tumi no ebu adwawe a metimi ono nti sa adwani to pese on so betena adwani nti amamre so ye obetena me no obeye I see ndo obeye pa me edwi time I said me name sister kwada no che eba mitimpa said me koye eba mitimpa wow sister ntu unene die Debbie and amaso ande da amaso kwa je nti na amaso me sister and timi amaka said me sunsunu ye den me sister na mbeda dem di na chimensa no sanko fotun dem ntom untimi omo die ntia and minim antasama ye de ehim kwaso me ye ya mahu na ka wo pese o ye omo den oh me sister and apart from saying ka won ne da no na obibi sonko a na obese wa onua no mo de ye omo ana oh me sister and the one time I say na me penasem say omo di ne kwahye nsu ase ne picture mo di ne kwahye nsu ase nti ono me swage said the meji ntimi yi ne no na man be penasem because na ware no eyedi na wo so ye de eyedi nti ono na dem de pamas ntimi kaka sayama no ene bro of fam no ya ena mbeda no iso no ye dikin no ba isem tums wa yes of the ko mi fifi ache no onen wo fie no dikin ono so na me ne nka because of mpai na ogbona de meye bia so hu no asai no so ho de na me ne nka but apart from mom wo fie wi ade mutum na otimi omo bia nti omo apart from miedu no omo mo fie no mu fie ho no de na ode ye omo oh sisi ano my chiba 2 no was started life amewom no because ndroni de me mani bi ene yen my chiba kwa nuanum ketwa no an so mo tachi no ene me brother panyi de na chiba ne de ohye wansa na me no onso no ka me ho nti I say ombo dwane me de me ye no mo support okay ntu initiative yeah na ona ho fonso e o initiative bi mo me na fo de bebre na fofo de bebre pa bebre ka me ho bebre still omoda suwom even omati say ma sachra but omo famani e de hu enti omo njindi even Mr. Chai kwa my sister fin zamaton e be di week wa ha so won say de e no proba omo njindi unless say mo de mani ahumi de enti na omo njindi because enyama ma ye no wo ho no esoso na me ka me ntumi enye nsam ya na me ntumi de aka no ka bi kire me chemu mienu na to fatwe ne ka bi kire me okay say ban say last time ka say amam for yire no yeah wa fabi yeah and say yan ku ade ho yan pre ade ho okay yeah on so me the force say the beje and ade me chi say we shebre no eso obi an shebre so and me jefu na wa jefu ni sem nti o we ma bobla o san so ma gidi mama boys na gidi edin boane so e wo hopa e wo he Western region here. Ejumako. Yeah, any idea also. Ejimo amosha yen Western region teacher Ejumako no. Obetimi attest to what Abrante Ken na yeso yetimi ehu teacher Ejumako Western region Ejumako. Very well. Efutu obey na adoma owoma eye mrante ene nketesia ene awofo no. Okay. Emema ne de me futu amoma se de. Wa wuhia sika ye mpaye. Nyame na emasika. Ena nkoma alamoso enkodinsi ne wo omontumi ede mboa ena mema nso ase so mukọ ahyewo line no munjai because one wo kọ no o condom no eye ne adia ye bese wanum nya waware ye wa ena wo ma wo bo no enye yi ena ma no so mo pad no mun keep ni save emfamaye
because me ba be hu sisi a mefa me ba kwɛ me sacrifice wo ho bɛ kyerɛw na musom ho atɔ me ɛna emma ta na o ma ba no so emma mo nya mo ma no kai cause the more we hear ni kai what atia bebre no yeah ebe ma na adwen de afifi especially oba na adwen so nti the more oba ni high no hye na me man big kwan de obedi machi pa better sepa ne eye wo futu ene day mefa akwanya so abo madam aso na se miracle gospel ewo medina clavis nearby the clinic ene me pastor Ima Ukafo ene me mami Dosia ene pastor Sapon, pastor Smith, pastor Clement, pastor Foster ene miracle gospel man bia bidobia se no motuma afanya me so ajeme because na minjini said me James message minjini Empire Mbon said, Yame, send your more famous at a Gemino, more far past them was Ukafo for so, no one Jake or Bibia, Damasi. Yame, and Shell.